Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда шу, вежарий, йижарий. Цхьа кӀира сов хан яьлла моьтту суна хӀинца со эфире валаза кху чохь. Цхьа боху тӀехь цхьа командировкехь вара, йо, боху тӀехь цхьа чӀогӀа сихо хьал ду. ТӀаккха вай Салманна авари йинера, цунна операци йина волуш хӀинца метта вогӀуш ву Салман. Цундела обращенеш хӀумаш принимать еш ду, пока иштта кхин видеош яха йиш ца хуьлуш, аьтту ца хуьлуш хӀума ду шуна. Цундела Дала мукъалахь вай лелош дерг забросить дина дац шуна, дӀатесна дац шуна, кхидӀа а лелор ду шуна Дала мукъалахь. Единственный, цхьа дехар дара шуьга, чӀогӀа цхьа дехар дара. ХӀокху хӀара Даймохк онлайна арахь болу вай нах шина хӀуманна лерина ю шуна, шина хӀуманна. Цхьа вопрос арахь болу вай нахана лерина ю шуна, всё так же иштта боху продолжать беш. ШолгӀа дерг именно вай цхьа хӀинца национальный эр ду-кх и, цхьа иштта хӀуманна лерина ю шуна. Аса хӀунда боху аьлча, оптига телефонаш етташ, цунах Ахьмадига сообщенеш кхоьхьуьйтуш, связи буьйлуш, квартираш юьйцуш, я цхьа городской вопросаш дуьйцуш, я иштта дукха хӀума ду. Цундела чӀогӀа дехар ду шуьга. ХӀара аренца болу иштта оцу вопросан хӀара Даймохк онлайн Ӏад йитахьара аша. Оцу оптига, Ахьмадига телефонаш етташ, квартираш, хӀара городской цхьа рабочий вопросаш ма дийцахьара аша. ХӀара аренца долу гӀуллакхана йина ю шуна хӀара, национальный аренца долу гӀуллакхана иштта ю хӀара, хӀара Даймохк онлайн иштта латтийр яра вай. ТӀаккха хӀокху эфире волуш, видеош чохь хӀумаш дийца аьтту ца хиллехь, примерно вай цхьа холчу хӀуьттуш, дог лазаш хӀумаш, оцу Москва и цхьа герз тухуш оцу цхьана кӀантана, оцунна тӀаьхьаваьлла а лелла, со а лелла, накъостий а лелла Москва болу. Юхара селхана, суна бохуьйтуш, томар буьйсанна гинера, и цхьа кӀант допрашивать веш цара цхьа гӀортан чу тӀара а детташ, оцунах дог лазадаьлла хаза нехан санна. И мичахь хӀун до гӀерташ, тӀекхуьуш гӀерташ иштта даьхкина, цига а Дала мукъалахь хьовсуш нах бу, хӀун ницкъ кхочу хьовсур ду, цига хьовсуш нах бу шуна. Кхидерг, примерно, хӀо чохь цхьа долу хӀума, далуш дерг иштта деш хьовсуш дохкуш ду шуна, но хьалха санна, ас хьалха а бакъдерг дийцича баш бакъо йолуш ца леладора ас и. ХӀо чу волий, разный цхьана нах дӀалаьций, схьалаьций, иштта хӀума дуьйцуш хьалха а бакъо ма яцара сан. ХӀинца вообще оцу хӀуманна чӀогӀа чӀагӀделла сан гӀуллакх, хӀунда аьлча ас цхьаъ дӀахьа а даьхьна, цхьа полицех лаьцна, цхьа аренца, вуьшта цхьа хӀума аьлча, мэр Грозного сказал бохуш, цхьа хӀумаш хир ду, цундела чӀогӀа олуш долу хӀуманна чӀогӀа ларвала везаш ву со. Иштта олуш долу хӀума ас айса а ца олуш, председатель общественной палаты волуш, Динирханов ИсмаӀал ву, цуьнца а барт бина, цхьадолу хӀума цо эр ду, цхьадолу хӀума Салманас эр ду, цхьадолу хӀума кхечара эр ду. Иштта сайн ала йиш йоцу бала а кхочу шуна, тӀаьхьа а долу шуна, ницкъ кхочург хьовса а хьовсу шуна. Но сан хьалха санна дийца иштта аьтту бац шуна хӀо чохь дуьйцу, цундела со чӀогӀа ларвала везаш ву. Дукха дерг и цхьа правозащитный иштта и тематика эр ду-кх и. Иза иштта Исмаил Динирханов бохуш цхьаъ-шиъ, цхьаъ-шиъ вопрос, цкъа-шозза хӀокху чохь видео уже йилла а йиллина Динирханов Исмаиле. КхидӀа иштта правозащитный долу агӀо, иштта цо дуьйцур ду аьлла барт хилла тхойшинна. Дукха хӀума Салманца дуьйцур ду, кхечара а дуьйцур ду. Ас сайн иштта цхьа ала йиш ерг, аса а дуьйцур ду, иштта цхьа хӀумаш ду. Иштта хӀума ду. Цундела хӀо чохь видеош ца яхарха, иштта бала кхочуш вай ницкъ кхочург хьовсуш, бакъдерг дийца деза, цхьа кӀира сов боху, хӀара вай хӀокху канал тӀехь беш болу боху, сан чӀогӀа лахбелла, сообщенеш принимать еш Ӏаш-м ду тхо, но сан хьажа йиш ца хуьлуш, Салман ас ма-аллара, аварина лазина вара, операци йина цуьнан, иштта и хьожа чохь воцуш цхьа жима лахбеллера тхан цхьаьна кӀира сов, иштта хан ю. Дала мукъалахь вай, иштта наверстать бийр бу шуна, хӀара дӀа а хьур ду шуна. ХӀокху канал тӀехь грозненский городской вопрос, квартираш дерг, кхидерг, кхидерг, иштта ма дийцахьара аша, телефонаш ма еттахьара аша цаьрга, ма хьехадахьара аша. ХӀара аренца долу гӀуллакхна дитийша, йитахьара аша хӀара канал. Иштта дехар дара шуьга. Со просто иштта вистхила а, салам дала а аьлла чу ваьлла. ТӀаккха вайна, хӀинца хӀокху чу ваьлча кхин цхьа хӀума эр ду. ХӀо дуьненахь и цхьа ун ду вайна даьржина и вирус бохуш. ТӀаккха Дала лардойла вай шадерш цу хӀуманах. Дала лардойла. Дала мукъалахь, Дала ца динарг хуьлийла дац. Кхераме хӀума Дала мукъалахь вай хир дац аьлла чӀогӀа сатесна а ду вай. Аьлла чӀогӀа хӀума тӀехӀоьттучу хенахь, ламазаш тӀехь сов долуш, Делан цӀе яккхарца сов долуш, хир дерг цхьанний ца хаьа. Хир дерг цхьанний ца хаьа, вай дикане са а туьсу Дала мукъалахь. Но цхьа хӀума хаьа, вай паникаш яхар хаьа, хӀума а талур доций хаьа. Вай, вол цунах. Цхьа дукха кхерадалар хаьа, хӀума а нислур доций хаьа вайна. Шадерг Делан карахь ду Дала мукъалахь. Делах теша а теша, дикане са а туьйсуш, кест-кеста Делан цӀе а йоккхуш, цхьа иштта вай Ӏийча ма-дарра, иштта бахьанаш лелош, ларлуш, шадерг дан дезарг дан а деш, но панике ца долуш, Дала мукъалахь, диканиг хир ду вайн, дикане сатуьйсур ду вай. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха со просто хӀокху деношкахь хӀинца иштта эфире волу бохуш Ӏаш вара, хӀинца просто иштта салам дала, цхьа просто иштта вистхила аьлла, иштта эфире ваьллера хӀинца. Дала аьтту бойла вай массеран а, Дала дикачу хӀуманна тӀехь аьтту бойла вай. И хӀинца оцу видео лаьцна эр дара ас, и селхана вайна цхьа массара новкъа деана. Бекхам боцуш цхьа хӀума дуьсур дац Дала мукъалахь хӀокху дуьненахь. ХӀокху дуьненахь бекхам боцуш цхьа хӀума дуьсур дац Дала мукъалахь. Дала аьтту бойла массеран а, Ӏадика йойла шу. Ӏадика йойла. Салам деллачаьрга массаьрга ва Ӏалайкум ассалам. Дала аьтту бойла шу. Ӏадика йойла шу.